Hello, baengh orn yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac. Wuov deix nyei wuov laengz zingh camv meih mbuo aengx daaih nqaang daaih buangh nzunc yie dangc zanc guangv yiem naaiv Facebook caux YouTube. Liuz ih hnoi naaiv deix nyei wuov yaac se daaih ziangh hoc mv baac daaih yaauc nyei. Deix nyei wuov mba'hnoi aav lamh daaih muonv aqv. Liuz nor ih hitv naaiv yie duqv bueix njormh gaux nyei, liuz yie jiez sin daaih yie yaac zorqv nyei ziangh hoc mingh tiuv sou sin exercise mi'aqv. Ih hnoi yie se daaih longx henv nyei, maaih qaqv nyei, se daaih tiux duqv deix nyei wuov buo maaih jauv. Yaac se daaih laengz zingh camv wuov deix nyei wuov lungh seix zaangc bun yie aengx duqv ziangh hnoi yiem naaiv lungh ndiev, duqv buatc mienh camv, duqv buatc deix nyei wuov nyei hmuangv doic die maa dauh dauh. Deix nyei yaac se daaih longx hnyouv hiuv duqv ga'sie wuov meih mbuo dauh dauh wuov deix nyei yiem longx. Liuz nor ih hnoi nyei jauv-louc naaic se wuov deix nyei wuov jienv haic. Liuz nor yie daaih zuqc gorngv benx zuqc wuov deix nyei wuov yiem nyei hnyouv daaih wuov deix nyei wuov ih ziex hnoi aqv. Liuz nor yie yaac wuov deix nyei wuov haiz hnyouv mv nangc kuh yiem. Liuz mv baac se yie oix zorqv norm zoc daaih gorngv waac hietv jienv naaiv buangh taux yietc zungv mienh camv. Yie oix deix nyei gorngv naaic taux yietc zungv mienh muoz camv wuov deix nyei wuov ih zanc norm ziangh hoc yiem meih mbuo nyei maengc, yiem meih mbuo nyei seix naaiv, meih mbuo maaih haaix nyungc jauv daaih meih mbuo oix zuqc nzauh? Haaix nyungc jauv meih mbuo nzauh taux wuov, diuc jauv naaic zoux daaih bun meih wuov deix nyei wuov haiz ndoqc, haiz nzauh, haiz yiem haaix ndau haiz yiem mv baengh orn, haaix zanc yaac jangx jienv, zoux bun meih mv kuh yiem, zoux bun meih wuov deix nyei wuov nyanc hnaangx yaac mv kuv, zoux bun meih bueix mueic mv njormh. Zoux haaix nyungc meih yaac haiz hnyouv mv henh, benx zuqc wuov deix nyei wuov meih nzauh daaih liuz nor meih yaac wuov deix nyei yaac mv oix zoux haaix nyungc. Weic laaix zuqc meih maaih jauv daaih nzauh daaih liuz nzunc naaiv meih yaac haiz hnyouv mv henv, liuz mv maiv qaqv daaih liuz meih yaac haiz mv oix zoux haaix nyungc, meih yaac haiz oix zueiz jienv ndau lengv lengc nyei meih ganh nduqc dauh nziaauc hnangv. Zoux zoux yiem wuov ndau meih yaac haiz hnyouv mun daaih liuz meih jangx taux m'buoqv jauv-louc daaih, meih nzauh daaih liuz zoux bun meih nyiemv. Yie oix hiuv duqv ga'sie wuov meih mbuo maaih haaix nyungc jauv-louc yiem meih nyei maengc, yiem meih nyei seix ih zanc norm zoc naaiv meih nzauh taux. Wuov deix nyei wuov m'buoqv jauv naaic se daaih maaih lamh longc haic, jienv haic. Mbuo nzauh se daaih weic laaix mbuo daaih se maaih maengc ziangh jienv. Mbuo maaih nqorngv-famv, maaih hnyouv, maaih mba'nziu nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Liuz cingx daaih zoux bun mbuo hnangv naaiv nzauh. Liuz aqv, yie oix hiuv duqv gorngv wuov norm zoc naaiv mbuo nzauh haaix nyungc. Diuc jauv meih nzauh naaic, wuov deix nyei wuov meih hnangv nor luc leiz meih ganh nyei buonv-sin. Hnoi-hnoi naaic meih oix zuqc hnangv nor zoux liuz meih cingx daaih yiem duqv jiex norm ziangh hoc. Meih mbuo maaih mienh daaih caux meih mbuo gorngv waac nziaauc nyei fai? Fai meih mbuo zoux haaix nyungc liuz meih mbuo cingx jaiv nzauh duqv? Liuz nor yie oix hiuv duqv liuz nziex deix baav haih tengx duqv yie nyei mv bei. Mienh camv nzauh naaic se weic laaix ziex diuc nzauh oc. Maaih deix naaic ninh mbuo nzauh weic laaix deix nyei wuov, ninh mbuo caux ninh mbuo hmuangv doic mv horpc, caux ninh mbuo die maa mv horpc, ninh mbuo nzaeng jaax, mborqv jaax, nouz jaax, qiex jiez bun doic lo haaix. Ninh mbuo nzauh se daaih weic laaix m'diuc, yaac se daaih bieqc hnyouv nyei ga'sic naaic daaih za'gengh zien. Laengz caux maaih deix mienh ninh mbuo nzauh naaic weic laaix ninh mbuo caux ninh mbuo auv mv horpc, caux ninh mbuo nqox mv horpc. Ninh mbuo nzaeng jaax, ninh mbuo mborqv jaax daaih, ninh mbuo deix nyei wuov ninh mbuo yaac nouz doic, butv jiex bun doic daaih liuz ninh mbuo nzauh lo haaix. Maaih deix yaac ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv, hnamv ninh mbuo nqox camv gau, liuz nor ninh nyei auv ninh mbuo nqox yaac mv ziangh horngh daaih liuz nor zoux bun ninh mbuo maaih nzauh, maaih lamh hnamv, zoux bun ninh mbuo qiex jiez caux jienv, nyiemv yaac caux jienv. M'buoqv jauv naaic se hnamv taux daaih naaic gengh se haiz hnyouv mun haic. Wuov deix nyei wuov yaac se gauh korv-lienh gau meih. Yie yiem mv bung go yaac mv hiuv duqv, gorngv hiuv duqv nor yie yaac daaih za'gengh hnyouv mun nyei tengx meih, korv-lienh meih camv nyei. Laengz maaih deix mienh naaic ninh mbuo nzauh se weic laaix deix nyei ninh mingh doqc sou naaic, sou nyei jauv naaic se daaih nyauv haic, ninh horqc dorngh nyei jauv naaic camv haic, nyauv haic, zoux bun ninh mbuo kuonx ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo hnyouv mau, maaih deix yaac borngz mv hingh. Mv zeiz nor mingh zoux gong, gong yaac mv horpc, liuz gong la'nyauv haic, gong yaac mv horpc ninh mbuo liuz. Maaih deix yaac deix nyei wuov ninh mbuo nyei boss, ninh mbuo manager la'haic wuov yaac zoux la'nyauv zoux cunv bun ninh mbuo daaih liuz ninh mbuo yaac wuov deix nyei youx haic norm gong mv baac mv fungc zoux, benx zuqc wuov mbuo zuqc maaiz nyanc maaiz hopv daaih liuz nor mbuo zuqc diev jienv pienx jienv mingh zoux norm gong. Mbuo mv oix norm gong la'haic yaac mbuo daaih zuqc aapv jienv mbuo ganh mingh zoux norm gong. Mbuo nzuonx taux mv biauv daaih se daaih kungx jangx taux norm gong hnangv. Norm gong naaic zoux bun mbuo nqorngv mun, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo youx cun mingh norm gong naaic. Liuz hnangv nor daaih liuz naaic, zoux bun mbuo nzauh maaih lamh hnamv ga'sie wuov, mbuo youx mbuo gong la'haic mbuo mv baac zuqc pienx jienv mingh zoux. Lungh ndiev naaiv se nzauh haic lorqc. Mbuo zuqc aapv jienv mbuo ganh nyei buonv-sin mingh zoux gong dongh mbuo mv oix norm gong wuov. Liuz naaiv jiex daaih maaih deix mienh nzauh naaic se daaih weic laaix Wuov deix nyei wuov ninh mbuo zoux saeng-eix nyei jauv mingh, ninh mbuo nyei saeng-eix naaic zoux daaih wuov deix nyei mv sung mv lamz, liuz wuov deix nyei yaac mv maaih wuov deix nyei wuov mienh mingh longc nor ga'naaiv, maaiz nor ga'naaiv lorz haaix. Ninh mbuo zoux saeng-eix baav poux daaih yaac maaic mv duqv ga'naaiv daaih liuz nor ninh mbuo yaac zornc mv duqv zinh nyaanh daaih cuotv ninh nyei douz-jaax biauv-jaax lorz haaix maaiz nor ga'naaiv daaih maaic baav maaic bun mbuo. Benx zuqc wuov deix nyei zoux saeng-eix nyei jauv naaic wuov deix nyei mangc mv buatc, zoux duqv yaauc longx wuov dauh se daaih longx aqv, zoux mv yaauc wuov dauh se daaih ndortv buonv camv gau. Yaac se hnangv nor yaac daaih korv-lienh nyei lorqc. Mbuo yietc zungv mienh camv yiem njiec naaiv lungh ndiev naaiv zoux haaix nyungc yaac se zeiz. Da'faanh zoux haaix nyungc yaac se zeiz. Wuov deix nyei wuov meih maiv noic zoux, fai meih mv maaih meih nyei yiem yunh daaih zoux duqv horpc liuz nor, meih yaac zoux mv duqv daaih butv zoih liuz nor, meih kungx ndortv buonv hnangv. Yaac daaih maaih lamh hnamv maaih lamh nzauh taux meih buoqv jauv nyei. Hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz kungx nzauh heix jienv meih nyei saeng-eix nyei jauv ndortv buonv hnangv. Liuz nor gengh wuov deix nyei wuov kouv nyei lorqc, zoux bun meih wuov deix nyei buo mueic mv njormh lorz haaix ziex diuc nyei. Laengz jiex daaih deix nyei wuov maaih deix mienh nzauh naaic se weic laaix wuov deix nyei wuov ninh mbuo nyei fu'jueiv wuov deix nyei hlo cuotv gaengh mingh wuov deix doqc sou go fai mv zeiz nor mingh wuov deix nyei zoux baeng go fai mv zeiz nor cuotv mingh longc auv longc gox nor ganh yiem fai. Liuz nor mbuo benx domh mienh naaic se haiz hnyouv mun nyei, nzauh nyei, benx zuqc wuov deix nyei wuov dauh fu'jueiv naaic mbuo longc hnyouv nyei dorh daaih lauh haic aqv. 18, 19, 20 hnyangx, 20 lengh hnyangx dauh fu'jueiv naaic caux mbuo yiem. Ndorm-ndorm muonz-muonz naaic mbuo daaih hnamv dauh fu'jueiv camv gau, mbuo daaih goux jienv ninh, ninh maaih hnyouv jauv naaic mbuo daaih tengx jienv ninh. Benx zuqc naaiv lungh ndiev naaiv wuov deix nyei wuov doqc haic, ziex diuc jauv zoux bun meih haih kouv, zoux bun meih hnyouv mun lorz haaix, zoux bun meih waaic mienh lorz haaix. Liuz mbuo fu'jueiv lunx haic, liemh zeih cuotv mingh yiem ninh nyei lungh ndiev, yaac mv haih goux ninh ganh nyei buonv-sin. Daaih liuz mbuo benx domh mienh, mbuo hnamv ndongc haaix, mbuo oix goux ninh ndongc haaix yaac mv haih tengx duqv, ga'sic ninh mbuo mv caux mbuo yiem aqv. Ninh cuotv mingh ninh ganh yiem mi'aqv, ninh mv yiem nitv mbuo aqv, ninh maaih hnyouv jauv kouv. Mbuo hnyouv mun ndongc haaix, mbuo oix tengx ndongc haaix, mbuo yaac mv haih tengx, ga'sic ninh mbuo wuov deix nyei mv yiem nitv fatv mbuo aqv, ninh mingh go mi'aqv. Mbuo jangx taux ndongc haaix yaac daaih mv haih tengx duqv. Se gorngv ninh mbuo yiem nitv fatv nor, mbuo se haih tengx da'baav qaqv ninh mbuo. Ninh yiem go daaih mbuo mv haih tengx qaqv ninh mbuo liuz nor, daaih oix zuqc korv mingh caux ninh gorngv haaix nziaauc wuov deix nyei wuov, wuov deix nyei bun ninh mbuo mv dungx ba'laqc wuov deix nyei ndoqc cung. Se gorngv ninh ba'laqc ndoqc cung daaih liuz nor, ninh mbuo nzauh daaih ninh mbuo yaac maengc yaac mv yaauc bun ninh mbuo caux jienv. Liuz nor mbuo benx domh mienh naaic, mbuo yaac mv oix mbuo fu'jueiv wuov deix nyei maaih maengc daaih mv yaauc hnangv nor. Liuz nor mbuo daaih ndongc haaix yaac daaih oix bun ninh mbuo duqv baengh orn njien-youh lorz haaix. Liuz mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv hiuv duqv se wuov yiem naaiv lungh ndiev naaiv haaix dauh yaac oix zuqc zuotc daaih yiem ninh mbuo ganh nyei maengc nor seix. Maaih haaix nyungc jauv ndongc haaix nyei la'nyauv, ndongc haaix nyei kouv zoux bun ninh mbuo mv baengh orn, mv baac ninh mbuo yaac daaih oix zuqc zuotc daaih yiem ninh mbuo ganh nyei maengc nor seix. Ninh oix zuqc zuotc hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor liuc leiz ninh ganh nyei buonv-sin. Mbuo benx domh mienh, mbuo hnamv ninh ndongc haaix camv, mbuo oix caux ninh yiem, mbuo oix ninh caux mbuo yiem, liuz mbuo haih mangc ninh mbuo, haih goux ninh mbuo yaac mv haih duqv, ga'sic ih jaax lungh ndiev naaiv tiuv mi'aqv. Fu'jueiv haaix dauh hlo, haaix dauh ndaatv ngaengc, haaix dauh henv, haaix dauh ndaix, liuz nor mbuo domh mienh se daaih yiem njiec mbuo nyei jauv mangc jienv mbuo maengc yiem, liuz nor mbuo yaac mv dungx haih hnamv gauh haiz jiex, ga'sic fu'jueiv naaic haaix dauh hlo daaih haaix dauh mingh daaih hnangv nor. Se gorngv dorn-jueiv haaix dauh ninh mbuo haih hnamv deix hnoi nqa'haav hingv, ninh mbuo zornc bietv duqv zinh nyaanh camv, ninh mbuo nzuonx daaih mangc mbuo, mv zeiz nor maaiz deix ga'naaiv daaih bun mbuo longx hnyouv. Yaac se daaih hnamv daaih daaih maaih diuc yaauc nyei lorqc. Mv baac dongh ih zanc norm zoqc naaiv se daaih nzauh haic jangx taux mbuo ganh nyei fu'jueiv, ninh mbuo yiem go yiem fatv mbuo yaac mv hiuv duqv, maaih deix naaic ninh mv mbuox mbuo. Ninh mbuo hnoi-hnoi maaih haaix nyungc jauv kuonx ninh mbuo hnyouv, kuonx ninh mbuo nzauh, mbuo yaac mv hiuv duqv, ga'sic ninh mv mbuox mbuo liuz nor, mbuo oix tengx ndongc haaix, mbuo yaac mv haih tengx, mbuo yaac mv hiuv duqv, weic laaix ninh mv mbuox mbuo hiuv duqv. Maaih deix naaic ninh mbuo doqc sou yaac kouv haic, maaih deix zoux gong yaac kouv haic, liuz nor ninh mbuo yaac ndau nyei bingx jienv nyiemv, ninh yaac mv mbuox mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv. Zuov dangh mbuo hiuv duqv daaih, mbuo hnyouv mun ndongc haaix, mbuo korv-lienh ndongc haaix, mbuo yaac mv haih tengx duqv, ga'sic ninh yaac mv mbuox nziouv mbuo, mbuox duqv zaih haic, da'liec mv haih tengx duqv camv ndongc haaix. Mv baac ih hnoi yie gorngv taux yie ganh nyei jauv-louc, yie nyei dorn heuc ninh nyei Dorn Guangv. Ninh se wuov deix nyei buangv 18 hnyangx mi'aqv, doqc jopv high school mi'aqv, liuz ninh faaux mbuox mingh zoux baeng yiem naaic Navy naaic oc. Ninh mingh wuov yiem naaic Navy naaic kang naaic. Liuz nor wuov deix nyei wuov, yie hnamv zuqc wuov deix nyei wuov ninh yaac daaih ziangh horngh nyei, yie yaac longx hnyouv dingc aqv. Ga'sie wuov yie maaih dauh dorn-hlo daaih, ninh yaac ziangh horngh nyei. Doqc jienv sou jopv high school liuz, ninh yaac longx hnyouv nyei oix mingh zoux baeng bieqc naaic Navy naaic. Ninh mingh bieqc naaic Navy naaic mingh hoqc, mingh zuotc ninh nyei wuov banh zeic daaih mingh zoux gong. Liuz nor ninh nyei jauv-louc ninh oix hoqc naaic se daaih weic mingh hoqc benx zoux deix mouz nyei jauv. Liuz nor da'faanh ninh mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo mborqv deic-bung nor, maaih deix naaic ninh yaac zuqc mingh nyei. Hnamv taux diuc jauv naaic se haiz gamh nziex haic. Mbuo deix nyei fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo mingh zoux baeng. Mbuo mangc mv buatc, mv hiuv duqv wuov deix nyei wuov zoux baeng naaic haaix norm hnoi haaix zanc benx hnyouv mbuo yaac mv hiuv duqv. Yaac kungx nzauh heix jienv wuov deix nyei mingh zoux baeng zoux mv horpc daaih haih maengc nangv liuz haih daic nziouv fai hnangv nor yaac maaih. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie se haiz ndoqc haic lorqc. Yie se haiz hnyouv mun nyei, haiz ndoqc haic. Ga'sie wuov yie yaac mv duqv buatc ninh naaiv. Hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz naaic maaih ninh yiem jienv biauv, yie duqv buatc jienv ninh, hiuv duqv ga'sie wuov ninh naaic kuh yiem kuh longx nyei, yie goux jienv ninh, liuz yie yaac hneiv aqv. Liuz ih zanc naaiv ninh mingh liuz, yie yaac mv duqv buatc ninh aqv. Wuov deix nyei wuov yaac mv haiz ninh nyei fienx. Yie yaac mv haih call mingh, ninh yaac mv haih call daaih. Benx zuqc ninh mbuo nyei kaaih nyei dorngx, ninh baeng nyei dorngx naaic ninh mbuo mv haih bun call phone cuotv. Liuz nor, lauh lauh 10 hnoi lungh ndiev naaic duqv fiev nzunc fienx hnangv. Liuz nor, wuov deix nyei wuov lauh cong-mengh mv haiz ninh nyei fienx naaic mbuo jangx taux. Liuz ninh kov mingh liuz duqv i hnoi hnangv, mv baac yie haiz jangx ninh camv haic. Yie haiz ndoqc haic, yie mv buatc ninh, yie haiz hnyouv mun. Ga'sie wuov deix nyei wuov maaih jienv ninh yiem biauv, yie buatc ninh naaic baengh orn liuz yie a'hneiv, yie longx hnyouv aqv. Benx zuqc yie domh mienh, yie buatc nyei fu'jueiv duqv baengh orn a'hneiv liuz naaic, longx mv maaih baengc liuz naaic yie a'hneiv. Benx zuqc wuov deix nyei ninh yiem jienv biauv naaic, yie ndorm-ndorm muonz duqv buatc jienv ninh, hiuv duqv ga'sie wuov ninh longx nyei, mv maaih baengc liuz yie se a'hneiv aqv. Se dangh ninh mingh liuz yie mv duqv buatc ninh liuz, mv hiuv gorngv ninh wuov haaix nor yiem haaix nor nyanc, ninh haaix nor bueix, ninh haaix nor nzauh, ninh haaix nor kouv, yie yaac mv hiuv duqv. Benx zuqc mv maaih fienx jiex mingh jiex daaih. Yie yaac mv haih call ninh, ninh yaac mv haih call daaih, yaac mv haih mborqv nzaangc. Yietv jangx taux mv buov jauv daaih hnyouv mun nyei, yaac hnamv jiex eix. Yie hiuv duqv gorngv ninh mingh zoux baeng naaic se daaih zoux longx nyei jauv hnangv. Mv benx hnyouv ih zanc norm coc ninh se mingh hoqc hnangv, mingh zuotc, mingh training hnangv. Yaac se daaih hiuv duqv gorngv gaengh maaih hnyouv jauv benx camv. Mv baac dongh ih zanc naaic hiuv duqv se wuov ninh mv yiem biauv aqv, yie mv duqv buatc ninh aqv. Mv hiuv duqv ninh haaix nor yiem, haaix nor nyanc, haaix nor hopv, haaix nor bueix, ninh lungh hnoi zoux haaix nyungc hnangv haaix nor yie mv hiuv aqv. Liuz nor, yaac se daaih jangx taux ninh lorqc. Yie ih zanc norm coc naaiv yie ndoqc haic, nyei hnyouv naaic haiz huaang, ga'sie wuov ndau mv maaih ninh daaih yiem nyei biauv aqv, liuz yie yaac mv duqv buatc ninh aqv. Naaiv yie jangx taux ninh daaih yie haiz hnyouv mun, yie haiz nzauh, ga'sie wuov yie mv duqv buatc ninh, ga'sie wuov yie hnoi-hnoi mv duqv buatc ninh aqv. Aengx maaih i hlaax buo hlaax lungh ndiev yie sai duqv buatc ninh. Se dangh yie duqv buatc ninh yaac mv duqv buatc lauh, duqv buatc biei biaa mong ninh hnangv ziangx yaac ninh zuqc aengx da'nqaang aqv, yie yaac mv duqv buatc ninh aqv. Jiex liuz naaic, mingh wuov hingv juv hlaax nyieqc lungh ndiev naaic yie yaac mv duqv buatc ninh aqv, yaac mv duqv caux ninh gorngv waac aqv. Se gorngv ninh maaih ziangh hoc nor, ninh yaac fiev kuaaiv fienx daaih bun yie, mv baac mv hiuv duqv ga'sie wuov ninh maaih ziangh hoc nyei fai, taux norm coc ninh za'gengh fiev fienx bun yie nyei fai. Mv baac juv hlaax nyieqc lungh ndiev naaic mv duqv buatc ninh, mv duqv haiz ninh nyei fienx naaic se haiz nzauh haic, hnyouv mun haic, jangx taux ninh hnoi-hnoi ndoqc haic, mv maaih ninh daaih. Liuz nor yie oix gorngv mbuox mienh camv, mbuo nyei maengc ih jaax lungh ndiev naaiv, ninh nyei wuov maaih ziex diuc jauv daaih bun mbuo nzauh. Liuz nor mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv ga'sie wuov mbuo nzauh naaic weic laaix haaix diuc. Liuz aengx mbuo nzauh daaih liuz mbuo zuqc hnangv nor zoux liuz cingx daaih mbuo jaiv duqv nzauh. Yie nor da'faanh wuov deix muangx jienv nzung, mangc jienv nangx, caux mienh gorngv jienv waac liuz nor se tengx yie jaiv nzauh duqv nyei. Liuz nor mv nangc jangx taux mv buov jauv. Se gorngv wuov deix nyei yie mv muangx nzung, mv mangc nangx, mv caux mienh gorngv waac liuz nor, yie ganh nduqc dauh yie wuov ndau sekv-sekv nyei liuz nor, nyei hnyouv mbiouh daaih, yie lomh nzeic hnamv camv daaih liuz yie nzauh. Yie nzauh daaih hnyouv mun daaih, yie yaac mv haih nor zoux liuz daaih hiuv duqv gorngv nyiemv nor hnangv. Yie benx m'jangc dorn mv horpc zuqc nyiemv lorqc, mv baac yie naaic hnyouv mau nyei mienh, wuov deix nyei wuov yie daaih yietc liuz seix daaih hnangv naaiv nyiemv. Zunc baav naaic nyiemv cuotv mingh liuz se haiz hnyouv fong deix, kuh yiem deix. Yie yaac mv nyaiv oc, yie benx m'jangc dorn yie yaac mv nyaiv. Yie daaih hnyouv mau nyei, liuz nor maaih hnyouv jauv naaic mv horpc liuz naaic, yie mv haih jiex eix daaih liuz nor yie daaih mv fungc zoux, yie zuqc nyiemv. Yie nyiemv liuz se daaih haiz ganh nyungc deix haiz kuh yiem diqv dien. Mienh muoz camv meih mbuo haaix dauh buatc yie hnyouv mau mv henv nyiemv liuz nor meih mbuo yaac mv dungx jatv yie. Meih mbuo yaac korv-lienh deix yie oc. Wuov deix nyei wuov nyei maengc naaic maaih ziex diuc jauv daaih bun yie nzauh. Yie nzauh taux mv buov jauv daaih liuz nor, yie ganh mv haih fungc zoux daaih liuz bingx jienv nyiemv, maaih deix naaic bueix jienv nyiemv, maaih deix bieqc horngc namh bingx jienv nyiemv. Hnangv ih hnoi naaiv yie cuotv daaih bingx jienv yiem naaiv cie naaiv nyiemv, auv mv hiuv duqv, fu'jueiv naaic mv hiuv duqv. Nzauh nyei jauv naaic nzunc baav mbuo yaac mv oix mbuox haaix dauh hiuv duqv. Maaih deix naaic mbuox liuz wuov deix nyei yaac mienh mangc zanc mbuo. Yiem naaiv yaac se daaih mv hiuv duqv nyei, liuz naaiv yaac daaih mv bingx, liuz nyiemv hietv jienv naaiv Facebook bun mienh buatc hiuv duqv ga'sie wuov. Yie hnamv nyei dorn camv haic, yie jangx ninh camv haic, liuz naaiv yie hnyouv mun daaih yie diev duqv, liuz yie nzauh, liuz yie nyiemv hnangv lorqc. Mv baac meih mbuo haaix dauh wuov deix nyei wuov benx hnangv yie nor, yie hiuv duqv nyei, yie yaac bieqc hnyouv meih mbuo nyei. Meih mbuo nyiemv se yaac daaih weic laaix meih mbuo maaih hnyouv hnamv. Ga'sie wuov meih mbuo naaic benx mienh longx mienh, meih mbuo maaih hnyouv hnamv meih mbuo dorn-jueiv. Liuz nor wuov deix nyei wuov meih mbuo yaac mv dungx wuov deix nyei faix hnyouv oc. Wuov deix nyei meih mbuo yaac mv dungx gamh nziex. Meih mbuo haiz hnyouv mun, mbuo daaih horpc zuqc nyiemv aqv, bingx jienv nyiemv yaac se zeiz. Nyiemv liuz se haiz kuh yiem deix. Laengz jiez daaih wuov deix nyei wuov ga'mienh camv ninh mbuo nzauh naaic se weic laaix maaih deix ninh mbuo nyei fu'jueiv ndortv seix fai ni, ninh domh mienh ndortv seix fai ninh auv ndortv seix fai ninh muoz-doic ndortv seix, liuz ninh haiz ndoqc haic. Ninh mbuo yietv jangx taux m'buoqv wuov deix nyei mienh daaih liuz nor, ninh mbuo yaac haiz hnyouv mun, liuz nor nyiemv ga'sie. M'dauh mienh naaic ninh duqv ndortv seix mi'aqv, ninh daic mi'aqv, ninh cuotv seix daaih maengc nangv, ninh mv duqv caux mbuo yiem lauh. Ninh daic liuz se daaih mingh sung aqv. Mv baac se guangc jienv mbuo ganh, se ziangh jienv yiem naaiv lungh ndiev se haiz nzauh haic. Yietv jangx taux diuc jauv naaic, mv maaih dauh mienh daaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Dauh mienh naaic se daaih ndortv maengc aqv, ninh daic mi'aqv, mbuo yaac mv duqv buatc ninh, mv duqv haiz ninh qiex. Maaih deix naaic mbuo yaac zorqv ninh nyei fangx, zorqv ninh nyei video daaih mangc, mbuo duqv buatc liuz se daaih a'hneiv nyei maaih diuc duqv buatc ninh nyei fangx, ninh nyei nangx. Mv baac se maaih diuc se daaih zoux bun mbuo hnyouv mun, hiuv duqv ga'sie wuov dauh mienh naaic ninh mv ziangh yiem naaiv lungh ndiev aqv, mbuo yaac mv duqv buatc ninh aqv, yaac mv haiz ninh qiex aqv. Ninh yaac mv caux mbuo wuov ndau nziaauc aqv, mv haih caux mbuo gorngv waac aqv. Ninh mingh mi'aqv, ninh mingh sung mi'aqv, sung lamz mi'aqv. Ninh daic liuz, jiex liuz seix se daaih mingh, se daaih mingh sung mi'aqv. Liuz guangc jienv mbuo ganh nqa'haav. Mbuo ziangh jienv nqa'haav yaac se daaih oix zuqc wuov deix nyei wuov mv dungx hnamv camv cung. Mbuo zuqc mangc jienv mbuo maengc, mangc jienv mbuo seix ziangh. Mbuo daaih zuqc ziangh buangv hnyouv nyei, ziangh a'hneiv nyei, ziangh baengh orn nyei yiem naaiv mingh nqa'haav hingv. Ninh daic liuz ninh hiuv duqv mbuo longc hnyouv nyei ziangh, liuz ninh yaac daaih mingh duqv sung, mingh duqv a'hneiv aqv. Liuz nor mbuo yaac daaih oix zuqc yiem baengh orn nyei hnoi-hnoi naaiv oix zuqc mv dungx maaih nzauh. Liuz nor ih hnoi naaiv yie se daaih longc hnyouv dingc aqv, zorqv norm ziangh hoc daaih gorngv diuc jauv, gorngv cuotv mingh yiem nyei hnyouv daaih, kuangx jienv hnyouv kouv haic wuov deix nyei yie zuqc gorngv. Gorngv liuz se haiz hnyouv fongx deix. Mienh camv meih mbuo duqv buatc liuz, yie oix hiuv duqv meih mbuo hnangv nor hnamv. Liuz meih mbuo maaih haaix nyungc jauv wuov, meih mbuo oix caux yie gorngv wuov, meih mbuo korv daaih caux yie gorngv duqv nyei oc. Mv zeiz nor mborqv nzaangc daaih caux yie gorngv yaac duqv nyei. Yie se daaih longc hnyouv haic wuov deix nyei meih mbuo guangc jienv ziangh hoc wuov deix nyei wuov mborqv nzaangc caux tov daaih caux yie gorngv waac. Liuz nor ih hnoi naaiv wuov deix nyei wuov yie haiz hnyouv kuh yiem daaih liuz nor, yie maaih jauv yiem nyei hnyouv daaih yaac gorngv cuotv bun meih mbuo hiuv duqv. Liuz nor yie oix hiuv duqv meih mbuo nzauh taux haaix diuc jauv. Liuz nor yaac se daaih laengz zingh camv meih mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih mangc yie norm video. Dieh hnoi gaax hingv mbuo aengx ganh daaih buangh jiex yie norm video se heuc La'dangh Sui nor oc. Laengz zingh camv, mienh camv dauh dauh yiem longx. Se daaih bye bye hnangv nor hnangv.